Tá ansáasta bheith an seo I Fhine Ghallainn sóir I Baile Cliath chun an Blitzchomórtas oscailt go hoifigiúil. An rud atá gceist le Blitzchomórtas na Fondúireachta na Blitz meascaí, Fhine meascaí de fear agus mrá, seachtar an taobh agus cluiche fiche bommate an chun agin. An príomhspracha tá leis an Blitzchomórtas na chur le úsáid na Ghaeilge an Páirc Fhine. Is mis cuiomhúil agus imrim le Ilan na Hair na Baile Cliath. Le cúpla bliana nús tamar taréis an éireachtaí anamh an Ghaeilge a chur chun cinn sa club. Tá sé jazz buaile le daoine ó club féin. I mean sásta an teanga a leabhar leat comá le buaile le daoine ó clubanna agus cundathe agsúla a bhíon ag leabhart an Ghaeilge go minic comá. Tá rial a bhaim aniu go mé Ghaeilge an úsáid an Páirc, be pinos chutha na clubanna siúd a úsáid an Baile agus táimead ag súil go gorthaí sin le feiceacht agus le úsáid na Ghaeilge an seo. Tá sé go héintach ag fáil an deisiniú chun an Ghaeilge úsáid taobh muid in na scóil agus mar sin de. Tá caiile má peile imirt ag na fearn agus tá sé Jackar chun bheith an bua álaach. Tá an cléis seo fótar siúil agus tá cinnte amháin idir faoi láthair stólam. Tháinig an smaoinemh seo as cruinniú fórum bhí siúl I meas clubannaí I dúisceart Átha Cliath cúpla bliana ó shin. Chuir siad an céad Blitzchomórtas siúl ar an céad lá fiabhra sa bhliain 2020. Ní raibh aon duine eile ag agrú le héad, agus go fóil ní hiann go aon duine eile an agrú. Thucaigh glór nGael go bhfuil an chomórtas a leathnú. Chúis siad amach agus dtír siad ar na hoifigiúil forbartha a bhí ag obair in ceannais éagsúil ar fud na tíre, Blitzchomórtas réigiúnacha a agrú. So agrúú cinn in áit na éagsúil ar fud na tíre. Inniu tá na bútóirí ón na chomórtas réigiúnacha sin go léir teach chéile inóméach lena chéile agus tá 8 club linn inniu. Tá sé go hintach iad eicáil an seo agus iad a buin tainmh as a bheith chomórtas lena chéile. Tá sé nua don chud is mó acu, mar níl siad cleachtaithe le bheith gimmert fear agus mná le chéile. Tá sé Jackar orintha bhíon na riala ceidir friúlach, pí sprí atá ann agus buinn tásúla go go gachtain ag buin taithnamh. Is mise Aoife agus tá gimmert le fór na Saláin. Bhí trí cluiche agam aniu agus Fondúireachta charla mar na trí cinn ach bhain mar an taithnamh an lá. Is deisíonn tuach an Ghaeilge a láirt. Bíonn Virginia ag éirí ar clubannaí rangannaí Ghaeilge chur siúil clubhas acu amachtaí teaghlaí agrú carcail córa agus a léithéid sin margheallar an obair a dhéanann siad don iondúireacht ach bhí muid a géirí deis a chuirt dáfa páirte ghlachas sa rud a dhéanann siad go maith agus a dhéanann siad a gcónaí agus sin peile imirt. Tá caid an cuisa gád, Tá cúpla cluiche atá anna cóngrach, Dáisiann tú na himóirí a géirí iad héana gréasa agus thuirfidh sé áardú crí do gcuinear be bheith an seo agus bheith ag éisteach leo agus a féachann dortha. Tá sé andeas go bhfuil go leor fearann ó fud na tíre ag teach le chéile chun an teanga ar cultúr agus ar naireacht a cheiliúra agus go ag déanamh iarracht anmhór chun an teanga úsáid trí cuasaí spórt. Táid iontasáasta leis an méid duine an seo aniu agus leis an caid an peile agus Gaeilge go dtí seo agus táid ag súil go mé Blitzchomórtas na Fondúireachta ag fás agus ag forbairt na bliantí marthróin.